Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. I tērā atu wiki i kī a Tīmoti, ētahi wā e pai ana kia hope, hopo koe, Shay. I te mea i te wānanga mātou mō te, i ētahi wā e hopo ana ngā iwi kia rere te reo, nē? Ai, ai. Ka kī a Kereama, e renge me, me hopo a Shay. I ētahi wā, e, hoi anō. Ā, nau mai te hapa, nau mai, hoki mai e te whānau, ā, ki tēnei taiwhanga o tātou. Ā, arā, ko, kei reira tonu ngā hapa, hei wānanga mā tātou. Te hapa tuatahi, nē? I tūtaki au i tētahi wahine Te Arawa. I tūtaki au ki tētahi wahine Te Arawa. Ko te ki te mea tika. Āe, e mea ana, noho ai te pūhono ki i te taha o te kupu tūtaki. Kia ora, he pai tērā. Mārama ana. Āe. Engari koira tētahi o ngā hapa kua āhua Māori te noho, nē? Āe, i te kōrero koe mō Kahu, nē, mō tō tūtakitanga atu ki a ia. Āe. Ā, rere ana te kupu tūtaki, me whai te kī. Kī. Kia ora. Kia ora, pai tērā, māmā tērā. Āe. Kei te pīrangi ahau, he, he, oh. Bow and arrow. He bow and arrow. Āe. Kī tētahi bow and arrow. Āe. Kī te, yeah, yeah, ka pai. Mārama ana. He bow and arrow māku. O whakamāoritia te bow and arrow. Um, he ko... Ah, he kopere me Ai. te... Teka? Tao. No, tao. He pere rānei? He kōtao. Ai. Hono, te Pai te kopere kopere. me te tao. Ai. Tērā mea. Ai. Bow and arrow. Tērā mea whiu, kopere. um, uh, nā, ko te mea Tuatoru. mutunga, te mea tuatoru nei, he aha ētahi kupu hei whakarau mā māua ki tō māua kete? Hei rau mā māua. Ki tā māua kete. Ki tā māua kete. Nei, e rua, e rua ērā hapa, ko rau, ana, i kī e koe tō māua kete. I maha engari rā tā ko te māua. kete, he ō category tērā, ka, ka pā ki te kere o te tangata. He rawa, he rawa. He Ai, taputapu. He kete. taputapu, he rawa. He aha ētahi kupu hei rau mā māua ki ā māua kete? Ah, hoi anō e mea ana tēnei, he aha ētahi kupu hei rau, rau mā māua ki ō māua kete? Nā? Tēnā ko te hinengaro kē, te momo kete e kōrerohia ana. Pai. Tino pai. Mēnā e kōrero ana mō tētahi pēke, he ā tērā. He ā. Āe. Erangi ā-hinengaro nei, ki, ki taku kete hinengaro, Āe. he ō tērā. Mm. Kia ora. Ka pai, Wally, Engari te me kōrero au mō tāpiri- te kete hinengaro. Ai, me... me tāpiri e koe te kōrero kete hinengaro. Ai. Kete ā-hangarau, he ā, kete ā-hinengaro, Ā, he kia ora. ō. Kia ora. Kia ora. Hoi anō, um, hei paku matapaki ngā kōrero o tēnei wiki nei, te taepa me Tina Ngata, nui ngā kōrero i puta. Ai, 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 i tua kia tīmata ki ngā kōrero a te taepa. Um, ai, tino mīharo i tana ngākau nui ki Ai. ngā hā, ngā whakapono rerekē. Uh, ehara i te mea ohorere ana, engari um, kua āhua pērā hoki au i roto i ngā tau. Kua whakahaerehia e au ētahi pō karakia uh, i ngā tangihanga ērā momo mea. Mm. Ana, ko au hoki tētahi e ka whakatuwhera ki ngā, ki ngā hāhi katoa. Mm. Ana, kei, kei te āhua o te horopaki, ka whakatuwhera ki ngā reo rerekē. Ai. Ehara i te mea me ū noa iho ki te reo Māori. Nā runga i taku hiahia kia, ai, kia kotahi. Kotahi noa iho te pō um, mutunga, uh, tētahi tahi noa iho te wā ko au te kaiwhakahaere o te, o te taumata kōrero i ahau e pērā ahau, i mīharo. Ai. I reira ahau e noho ana, I was like, this is me. Well, ka rongo koe i te, i te ngākau nui o te katoa. Ai. Nē, te whakaute o te katoa, i, i te aroha o te katoa. Right. I roto i tērā momo horopaki. O ka rangona te kotahitanga i runga i te ngākau tapatahi, Ai. i te wairuatanga. Ahakoa te momo reo, te momo kauwaka, te momo waka kawe i te, te wairuatanga. I tēnei um, whare tonu nei, ki roto o Arataua e te whānau, i ia wā ka tīmata uh, ēnei kaponga um, ka kōkiri karakia tātou. Mm. Nā, i ētahi wā ka ko te nuinga o te wā ko te bro nei te kaikarakia. Erangi, ka, i, ka tukuna au ki a Hinurewa, he rerekē o, o karakia, he ātaahua. Ai, ka mutu tika, ko te wairuatanga, ko te whakapono, ko te kotahitanga te matua. Nā, i ētahi o ngā kōrero a, a te wahine nei a, a Tina Ngata, mm. me pono te kōrero, i ngaro ahau i ētahi o ana kōrero. He aha koe i ngaro ai? Ētahi o ngā kupu nui. Well, I roto i ngā mahi kawe kōrero i ngā tau, koira te take i mōhio au mō Matike Mai. Ai, nā, nā, i, i, ka, nā, i tuhi au i ētahi o ngā mea, e tika tā, tāna me pānui tātou i, i a Matike Mai, i au e Google ana i a he aha Matike Mai, i te mea he tika tāna, he nui ngā wā, ka whakamahia tērā e ngā kaitōrangapū hei tao, Ai. nē? Ai. Oh, Matike Mai, blah, blah, blah. And āhua roa hau e wānanga ana, e whakaaro ana, he aha tēnā mea? Nō reira, me, me wānanga tātou e hoa mā. Matike Mai, Koira te Hawaiki hou. Matike mai. He aha, he aha kei te Hawaiki hou? A te tau 2040. Oh, koia. E ai ki te kōrero, āe, kia au nei, kia pono au, he tata rawa tērā, kia au nei. He tata, he tata. Ehara i te, he, he pae tata rawa. Um, 2000, Ai, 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 ai. 100, hei reira, hei reira ka, ka maiangi ake. Hoi anō, mā te wā e tohu. Mā, mā te aha i te wawata. Ah, He ao ka tika whakaaro. rā. Ki... Ētahi o ngā kōrero. Well, kei te maumahara ahau ki ngā hui matike mai. Kare au i tae atu ki tētahi, engari ko Veronica Tāwhai, tētahi o ngā ringaringa me ngā waewae o te kaupapa rā, ana i Papa i oia ia e noho ana. I whai wāhi ahau ki tētahi pae arotake i te kaupapa ture o Aotearoa i taua wā tonu rā. Ā, ko mātou ko, oh, ko Leonie Pihama tētahi, ko Ranginui Walker, ā, me ētahi atu māngai, ko Bernice Mene, um, ki te whakatōpū i ngā whakaaro o te minenga e pā ana ki te kaupapa ture, koira te kupu i tīpakohia e mātou mō te Constitution i taua wā rā. Hoi anō ko te taha ki a Matike Mai, ko rātou anō i te, i te toro i ngā hapori, i te iwi Māori ki te kohikohi i ngā kōrero arotake i te Hawaiki hou e kōrerotia nei e koe. Kite koe tō tāua waimarie, bro? Noho ana tāu i te taha o tētahi wahine, haere i te taha o Bernice Minima. Ranginui Walker. Ko, ko Bernice Tāroaroa, Tōtara Haemata, wai te mea. Hoi anō, Ā, ko te pai kia maumahara tātou, kīhai tātou i tuohu, ana i raro i ngā ture a tauiwi. Kei te mana tonu te Tiriti o Waitangi, kei te mana tonu te mana motuhake me te tino rangatiratanga. And hei, hei kōrero mutunga pea mā tātou i tēnei wiki nei, ko ana kōrero mutunga, ā, tīna nē, kia ū e tātou mā. Kia ū. Āe. Kia ū. Kia ū ki te whakaaro, Me matike tātou. Āe. Nē. Me whai mana tātou te iwi Māori ki tō tātou ake whenua. Āe. Ahakoa ngā kūrakuraku tōrangapū o te wā. Ahakoa ko wai kei reira. Āe. Kia. Matike mai. Kia ora. Kia ora. Atu wā. E te whānau, e mihi ana ki a koe mēnā i mātakitaki koe i te katoa o te kiriata. Ka pai, tēnā, like, subscribe, waiho mai ō whakaaro anō hoki mā ngā tākupu, he pai ki a mātou. Something for the people, Tīhā!